Tere tulemast vaatama Tallinna uudiseid kolmapäeval, 9. juunil. Tallinna perekonnaseisuametisse saavad nüüdsest pidulikele tseremooniatele tulla ka liikumispuudega inimesed. Ja täna tunnustati regionaalmaasikatega Eesti tublimaid inimesi. Aga alustame hoopis Tallinna algatusega juba esimene haiguspäev hüvitada. Kas teil on kunagi ette tulnud, et olete pidanud haigena tööle minema? Otseselt ei ole, aga pigem juba ise sunnid ennast. Aga miks sunnite? No lihtsalt sellepärast juba, et ka see haigekassa ei maksa ka nii palju tagasi. No palgad on nii väiksed sellepärast. No nii kui nii elad juba peaaegu kuust kuusse, nii et kuu lõpuks jää midagi järgi sellepärast. Нет, конечно, никогда. Почему? Ну, я всегда понимаю, что это такое для меня плохо и для тех, кому я иду. Плохо. Я очень в этом отношении дисциплина. Veel kevadel, kui viirus möllas Tallinnas väga kriitiliselt, otsustas linn motiveerida inimesi haigena koju jääma, hüvitades nende esimese haiguspäeva 30 euro ulatuses. Tänaseks on üle loetud, et kahe kuu jooksul taotles seda toetust rohkem kui 5700 linnlast. Siis kui märtsis Tallinna linn otsustas hüvitada esimest haiguslehe päeva, olid numbrid väga kõrged ja enamus koldeid olid töökohtadel. Täna on viiruse levik tuure veidi alla võtnud ning kuigi esimest haiguspäeva suve jooksul enam ei hüvitata, tasub kõigil ikka arvestada, et koronaviirus kipub algama salapäraselt tihti kergete haigussümptomitega. Ja kes otsustavad seda läbi põdeda, siis teadki, et perearstid näevad nüüd juba aina rohkem seda, kuidas peale COVIDit on patsiendil tekkinud tõsised tervisehäired. Neuroloogilise poole pealt, eks ole, et seal väluhäired, kontsentreerumisraskused, depressioon või ka nagu mingisugused südame, puudulikkus, virvendus, neerude puudulikkus, et see skaala on niivõrd lai ja see algus võib olla niivõrd petlik ja seda, et ma tänases situatsioonis veel lähen nagu enne muussel ajal köha nohu ja kerge palavikuga tööle, et see on nagu täiesti vastutustundetu. Regionaalmaasikad läksid laiali mööda Eestit. Rahandusministeerium on juba 8. aastat tunnustanud inimesi nende ettevõtmiste eest, mis aitavad arendada kohaliku elu. 25 kandidaadi seast jäi sõelale 5. Neile andsid auhinna kätte peaminister Kaja Kallas ja riigihalduse minister Jaak Aab. Regionaalmaasikaid jagatakse 8. korda parimatele kohalike algatuste eestvedajatele. Stenbocki maja hoovis andsid klaasist maasikad üle peaminister Kaja Kallas ja riigihalduse minister Jaak Aab. Päris maasikatega on tänavu kõik hästi, lubas peaminister. Tänavu peaks olema võimalik kõik maasikad üles korjata. Mul oli just eile kohtumine maa ja rannarahvaga. Küsisin just seda sama ja ütlesid, et see aasta selliseid probleeme ei ole nagu eelmine aasta. Taheva Karula mõniste ja Ähijärve piirkondi ühendav koostöövõrgustik Kotus on oma tegevusega suutnud Lõuna-Eestisse meelitada kümneid noori perekondi. Tõsisemalt me võtsime nagu pilootprojekti käima eelmise aasta kevadel, et hakkasimegi väga aktiivselt piirkonna kinnisvara kaardistama, et miks kinnisvara seisab, miks seda müüda, miks müüki ei panda ja hakkasime ka samal ajal hakkas aina rohkem huvilisi meie kanti sattuma, kes sinna kanti tahtis elama tulla. Ja kui me selle nagu hoogselt tööle panime, siis esimese aasta numbrid oli üllatavad. Me lootsime, et me saame abiks olla näiteks 5 maja korteri müügil. Esimene aastal see tulemus lausa 14 ja selle aastal juba ma arvan ka, et sügiseks jõuame tublist üle 10 ja inimese eelmine aasta 25 plus, et meie jaoks on see väga, väga suur võit. Regionaalmaasikad on seni läinud väljapoole Tallinna ja Harjumaad. See ei tähenda aga, et siinseid algatajaid ei tohiks konkursile esitada. Tihti küsitakse, et mis see nüüd riik teeb, eks ju piirkonda teaks. Kui meil seal neid inimesi ei ole, kes neid häid ideid omavad ja ettevõtjad, kes töökohti loovad, riik saab natukene suunata aidata. Ja muidugi teeb seda viimasel ajal rohkem, aga kõik püsib inimeste peal. Ja just inimesi me tahamegi tunnustada selle auhinnaga, mis on regionaalmaasikas ja 8. aastat me ta välja annab. Vähem kui kuu pärast oma 95. juubelit tähistaval Tallinna perekonnaseisuametil on nüüdsest välja pakkuda ka kolmas saal. Selle kolmanda saali üheks tekkepõhjuseks oli soov pakkuda paremat teenust liikumispuudega inimestele.
Õnnepalee kõrvalhoones sai valmis uus pidulik saal, mis on seremooniate läbiviimiseks avatud ning esimesed broneeringudki suvekuudeks on juba tehtud. Uuenduskuuri läbinud ruumi on tagatud mugav juurdepääsuvõimalus ka liikumispuudega inimestele. Leidsime nüüd seoses sellega, et meie rentnikud sellest majast lahkusid ja majast tehti ilus kapitaalne remont, võimaluse luua üks täiendav väike saal juurde, kus sõlmida pidulike abielusid. Huvi selle saali vastu on olemas ja alates 7. juulist sõlmime siis ka selles uues saalis abielusid kõikidele soovijatele. Kuna suvi on meil Eestis hästi lühikene ja abielude soovijad on väga palju, me olime sunnitud valmistama seda uut saali ja ma loodan, väga loodan, et see inimestele kindlasti väga meeldib. 1. juulil saab Tallinna perekonnaseisuamet 95-aastaseks ning on igati positiivne, et juubeliaastat jääb meenutama sellise uue võimaluse loomine. Kui palju on Tallinnas 95 aasta jooksul aga abielusid üldse sõlmitud? Ma usun, et see arv on 6 või 7 kohaline juba, sest see on väga pikk aeg. Nähes seda, et me oleme ka tähistanud siin õbepulmi ja briljantpulmi ja kuldpulmi, siis võime öelda, et see õnn kestab ja õnn kestab pikalt. Mis on kindlasti läbi nende aastate läbi käinud, et abielusõlmimine on hästi südamlik, hästi soe sündmus. Kindlasti need inimeste rõõmutunded ja seda on väga palju tunda inimestele. Seda jagub mitte ainult siis sellele paarile, vaid ka külalistele ja kindlasti ka meile registreerijatele. Keskmiselt sõlmitakse Tallinnas aastas 2500 abielu. Mullu oli see arv tõenäoliselt COVIDist tingituna aga 300 võrra väiksem. Kindlasti see, et külalisi ei tohtinud vahepeal kutsuda, on jätnud oma jälje, on jätnud soovi oodata ära, mis saab ja millal saab juba siis sõlmida abielu niimoodi, et võivad ka külalised ja vanemad tulla. Ja õnneks on teine suvi nüüd selline, mis annab sellise võimaluse, et abieluda saab nii, nagu ta ikka traditsiooniks on olnud, kutsuda külalisi ja särada sellel päeval oma külaliste keskel. Lasnamäe linnas avalitsus pakub suvel mitmeid tegevusi igale vanuserühmale. Vabas õhus toimuvad üritused hõlmavad nii trenne kui ka teatrietendusi, mis on kõigile huvilistele tasuta. Juba täna algasid Pae pargis kepikõnni tehnikat õpetavad treeningud. Õppe toimub kogu suve jooksul. Kepikõnni suurim eelis on see, et see sobib kõigile sultumata treenitusest või kehalisest vormist. Liikumine peab olema regulaarne, siis on tast kasu. Nädala lõikes kuskil 3-5 korda tuleks käia. Minu soovitus on 1 tund ja kes tahavad kaalu maha võtta 1,5 tundi, sest rasvade põletamine hakkab alles pärast tunnist aeroobset koormust. Ja kolmas näite on see kiirus või intensiivsus, võt see on individuaalne. Kepikõndi saab harrastada igal pool erinevatel pinnastel. Instruktor tuletas aga osalejatele meelde, et endale mitte kahju teha peab tehnika olema õige ja kepi pikkus sobiv. Nii mõnigi leidis endale täna kepikõnni näol uue kasuliku hobi. Мне очень понравилась тренировка, отличная. Я первый раз был, и вроде как все это получалось. Так что спасибо нашей группе, спасибо большое тренеру. Все было понятно и хорошо. Oli raskem kui arvasite? Natuke jah, ma mõtlesin, see on kergem. Aga no, see on väga hea. Mis te õppisite siis kepikõnni kohta? Kuidas see õige tehnika on? No, see õige tehnika, see on nagu... Need pulgad jah või mis moodi see nimetakse õedi panna. Kuid Lasnamäel on plaanis veel teisigi suviseid üritusi. Toimuvad nii noorte treeningud, tänavamuusikute kontsertid kui ka näiteks teatrietendused. Meil on iga nädalavahetuse päev, nii laupäev kui pühapäev, erinevates Lasnamäe hoovides lasteetendused toimuvad. Nii eesti keeles kui ka vene keeles tuleb meil üks väike selline laste teater. Parkidesse, hoovidesse, rohealadele, seal kus inimesed elavad ja see meil rändab mööda tervet linnaosa. Kokku 17 etendust. Täpsema suviste ürituste ajakavaga saab tutvuda Lasnamäe linnaosa valitsuse Facebooki lehel. Paljudes maailma suurlinnades on tänavamuusika kultuur väga olulisel kohal. Ka Tallinna vanalinnas on tänavamuusikutel kahtlemata oma tähtis roll mängida. Selleks aga, et tänavamuusikuna tegutseda, tuleb taotleda luba. Aastas taotletakse neid kokku keskmiselt 350 ringis.
Mida suvisemaks muutuvad ilmad, seda sagedamini saab Tallinna tänavatel kõlamas kuulda kaunist muusikat. Kitarrist ja kandlest kuni lõõtsani välja. Ivar, keda võib argipäeviti laulvat taldrikut ehk handbandi mängimas kohata, ütleb, et suurem osa tänavamuusikuid musitseerib enamasti just enese arengu eesmärgil. Ega me ei tee seda, enamus ei tee seda rahalise eesmärkiga. Ma üritan seda teha nii palju kui vaba aega on, kui ma tööl ei käi. Enamus inimesi mängib seda intuitiivselt, kuid on ka muusikuid, kes mängivad klassikalisi palusalega. Ja nagu näha, siis see sama omapärane pill on populaarne teistegi tänava muusikute seas. I play 5 years on Old Town. Sometime you make so good cash, sometime you make so bad cash. At the moment I think not good. Selleks, et vanalinna tänavatel musitseerida, tuleb tänava muusikul esinemiseks luba taodelda. Lubasid väljastab kesklinna valitsus. Aasta jooksul väljastatakse keskmiselt kuni 350 luba. Luba kehtib 30 päeva, mis tähendab seda, et üks muusik võib ju suve jooksul taodelda mitut luba. Muidugi see päris täpselt reguleeritakse ka ära, kui palju tohib esineda, et näiteks 30 minutit ja ühel päeval näiteks kahes kohas. See on selline eriti vanemates linnades päris tavaline, et tänava muusikud on üks osa suvest, vanalinnast ja üldse sellisest kultuurielust. Saksamaalt pärit tänava muusik Alex on Tallinnas peatunud alates jaanuarist. Noormehe sõnul on inimesi seinast seina, kuid suurem osa neist suhtub tänava muusikasse ikka hästi. Tema hinnangul meeldib inimestele kuulata lugusid just rockiklassika repertuaarist. It resonates with a lot of people because it's a classic, it's an old song and it goes to the heart. Kõige populaarsemateks kohtadeks on kujunenud turistide läbikäigukohad vanalinnas, Toompea vaateplatvormid, kuid samuti Balti jaama tunnel. Keelatud on aga esineda Raekoja platsil ja Tammsaare pargis. Järgnevateks päevadeks lubatakse äikest ja hoovihma, nii et vihmavari võiks käepärast olla. Vaatame nüüd üle lähipäevade ilma. Ööl vastu homset on ilm sajuta. Puhub muutliku suunaga tuul 1-4 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 10-12 kraadi. Homme päeval on vähese pilvisusega ilm. Pärast lõunal suureneb hoovihma ja äikese võimalus. Puhub muutliku suunaga tuul 2-6 meetrit sekundis. Sooja on 22-24 kraadi. Ööl vastu reedet on ilm selge. Õhutemperatuur on 10-13 kraadi. Reede päeval on hoovihma võimalus. Sooja on aga 22-24 kraadi. Ööl vastu laupäeva on ilm selge. Õhutemperatuur on 11-13 kraadi. Laupäeval sajab vihma ja on äikese võimalus. Õhutemperatuur on 18-21 kraadi. Sellised said tänased Tallinna uudised. Pealinna olulisemad sündmused toome teieni taas homme kell 18:45. Nautige õhtut ja kohtume homme!